Tijansona kaba kotabanga umuntu mworo niga kotabanga tiganye kondia keli ko raisi kugali mburakia na ndibata buchizeno yenyili tolitali usiri kodito ronge. Karibu sana umurubuli toko chaka sembeo numuruli ubule mi ukurunga kilimo hai yani ubule mi bole moyo na katukwanira igurubule mi bole moyo umwanchumo tegereli numwanchumo lilo gatembe television na ndonse sole numurulira gochiru chaira chinsi chikira li gochakira chinsi jiga kugendera go chinsi chiri ibere chabo no mubutuko mwanchomo tegerali amona nchase studio niyo turamonere omulisia Elda omwabisa na ndebo igoro mulisia Elijah Omechi nero guchikotote yamangana mange kurugali esebu nchali sub county na mangana guchikoto banyiri gorobole mi na lero tokulilia mangana yuboyo gose manyua amangana ya onsi niga koletwa sole na BioVision Africa Trust ekigandeke umbe umwanchomo tege kwene kinga mangana yubole mi bwabo bwabere bwabere moyo yani kilimo hai BioVision Africa Trust. Karibu sana Elda Omechi. Asante sana mwotegera ni naomuralia ndusarigo. Asante sana sokunyage na studio. Gani tio kwa nangene machine yuna liyugire gwikani bya bantu magandi uko yiguchisiku ya kabisa karibu. Asante sana. Asa marieta na mwigule mulisia ndomo safi ya subcount asensia moyobole. Na ende ni gonde resource person ase BioVision Africa soko baletere bibindi bya krimo hai ngana ende toiranira asembeo kurutwa kolete ibindi asomwa kole nani nyasaye bwanchire toiranira asomwa kole kito bichake na basemya bali mbaito na bategerere baito ase bategerere tase orogombo rwagusi kuletera ase ketembe ti Egatukwa na igoro ya Elda Elijah Omechi oiga imirimo yago niriliye iga karibu sana imirimo yane mono no senya abalimi ibyo gonde umwagirira cyo bisa asesa county ya Bujari singe kiroko senya nande kubwa mono aserisirika ya BioVision Africa ingonde ase resource person elinde parate ibindi kwa radio ne TV yake Pasoro mwanchumo ligirali no mwanchumo tegerali uyigwetenga Elda Elijah Omechi uyoromo bisabu bolemi akurasensamali ya Bonchari sub county yemo ansemanda rusangani tubona moroko bachi kutomanyi guru bolemi dubole moyo gose kilimo hai nako tabingo murubule kilimo hai okoletwa sole na BioVision na Africa Trust na magana mayakegima tuujusanga liskulia lero tukwanira magana mangi sana karibu sana yemase yemo katuguligire ligoro ya ubuoyo gose manyua kirumu ntau kwana ubuoyo begabu kwerosalia ubumbu yo kyubika jamano aseriswali ya tosaliwa akatugulire yo ubuoyo mono atobiki tuligo yarenge ubuoyo boto kwerosalia na kiboko konya ilo bageito asobali baito ikine kituko chikugirie kenne obole mnyuto ubuyo butukweroseria na kiboko konya ilo bayeito na kiboko konya ekero na kiboko njoriria obole miboita asegaiga bono twamana goje tumane kuri ubuyo bokorukunga manywa mboro byobo unakwa boli swaligia ubuyo no ubuyo tokorosia arinka togutumika n'ibintu biria tore na birobyo asenka ase compound asomochi na butokoruka nga manywa enjerende itisroka afaire nigo bogotoka ase tore bogotoka ase togokorega ase inkagaiga kolengana n'ibintu biri tutugete no tokobonyora kuri obuna butokoruka nga manywa igo katukwa na iguru ubuyo butukwe roseli obuna manywa yes tali ubuyo natural muno andake na muntali bolinga ki ubuyo gatukwe roseli as inkibogo koraso komenta obotobu go seli roba ubuyo butukwe roseli igo borubuya ekagera nigo bogokonya liro baliaito number 1 libe moyo liro balito lyakule ingiko tebera liro lyakule lero no genda kuri maseliroba tokonyora meosi yarengo lero no genda kuri maseliroba tokonyora matimba ali akabeiro matimbo nareka rokulima konyora lero no ni chimuko no nyechirenze igo chichande gete kyagara twasialira mario gagoita ebiromi ebibire moyo aseliroba bono obuyo boboito tukweroseli nambe yamo igo bokora liro balito yaba moyo igo ngaliro bana liro ndiro likwete ndiro lire moyo igo liro bekero lire moyo
nigo ligo support ya ibimeri bitu byakina buye na nitwanyora amatokea ya ramaya nigintu kindi gya kabere ubuyo butukweroseria nigo bukoirania ekara enjere riro barito rikororokana una ryare ngo rikino kurwari atangani ryere na ryaba boigo inera ne point ndi ya kabere ekyagera ubuyo buboito asinge njo togotumike bintu ebitogotumika ndo gikukwana ujezinga bintu kiebi bono nigo bukoiranite natural kara yeriro bariri nigintu kende bakorukanga soil texture enjere rira barikorokana n'enjere riro bari rosiri kyandu gwateriro bariterera kurugoro riye enderi kubwatia tokorokanga lom soil grey soil na yanda mange bonekero togutumye ko buyo obo niyo bukoira ni riro bari yatigara koba ne kwirire enjere riye korokana enjere riye ribangegete nigo rigokonya kweneria na egento kende tokonyora ubuyo obo gokonya aseriro bari aito ngiringana ki nigo boko reduce bogo keya echumbi aseriro ba togoteba nga acidic of the soil ekaro togutumeka moyande ayande tokora kurutuka mono ni gako na komenta chemicals ya serira ba ebone karo gojo pime ntokoronga pH yeriro ba kwanyoranga ya chire iguru injire nebone nosimeke kemeri ke kuchandika koba ngeri koba buya lakini bone karo togutumeka obuyo botokwerose tokoronga manyua nigo bokoirania pH yeriro betakeire yaba nomo nosimeka bone bituma byao nosimeka chinyeni chao igo chikobe kyagara obuyo wakore ntigie waira ni riro bariria pH yaye ekina chichi point kirase kurire ngobuyo bwinki bagotokonya umurario mindo Mwacho muriringa Elija Omechi nomo bisabubole mi ase sub county ya Bonchari na tusanganero murubiri kurunga kilimo hai gosobole mbole moyo ubokorerwa sole kwa isani kubwa na BioVision Africa Trust ekatoko na BioVision Trust Africa Trust uiganeli shirika alikwene kinga obole mibwago okora bwabiri obole mibogo kwa ekendo kobeko obole mbu faida obole mbole moyo bo kobekira kende bokwene kiyayo mulimi otu imokabosa onyorege ntukulya na kubeka nyumba na kwegenderia kubeka muguko bono katunye usangano mu bisabure migaiga as a studio wanchi muligirire no motegereri nkiyogokora enamba yitesi minigire wazi genda kulika ujumbe ya maburi yago amaswali ay no mulimi nimategusia bantabange murabalimi ekisi ne Nyamira County abolimi boichire ay toma ujumbe yaga se namba 0741583878 na enamba yiga kirugonya gunyitoma goja store mwanchi motegereri na bokulika ujumbe yago goche masemo eliera tukuchikonye soma baadaye tujiyetere tumanyenga nkyekelikeli kwa boli nabo yonchura chisimia sabali mwese mu buli mu bisoiga kumwa monyo lira sembeo limolyoka buno omobisa omechi katuku kwanira iguru yubuyo boyiga tukuruka manyua mtaibi mbuyo kyoboyiga bwago bogo korabu ya anamoni chisemo au imesi ya Kenya ndiamono aseri swali ligi ya yubuyo obotoko kuruka manyua obuyo obo igotoko borosia kurwa sebinto biri natebanga bigo tokankagaria namba 1 ntutugete chiombe yes chiombe echi ngoeka jiresike esike chiombe na kituraye tumeke elindebe gento kiek obuyo buya togotumeka igotonyoranga obuyo butanga nitokorosia buritoranyore nigotokotumeka esike yengombe yonga esike yengombe ne yengi ya mono na nire ya maana mono asokorosi manyue ya senka ikiagera obu esike yengombe bona ekaro ya rurari kengima turiko yitumeka igo igokoraye beka yagunda kara yagundire kwamana kuyanikira yoma yabo ubuyo buryo gutumeka eline kwenda semeyemo ubuyo burtokorosinka togutumeka esike yengombe egento kendi ya kabere ntutugete chimboli na chiro cho ekaro cha bigiri chimbiri biri chiri chaye nigo chiri chingi ya mono asokoroseri ubuyo butwate banga manyua bono ubuyo bobwi chimbori na borobo no buye chingondi no buye bole sana ekaro toko butumiki kyara ekaro kwa tugiri chingondi chiri chao west yeri bono tiri kobe west nigo koba ya mana ekyara bona na bona boko ndo butumike usimekere chibando usimekere chinyeni asenka ubuyo bwi chingondi ni chimbori ne ubuyo bonde toko banyora kurwa chingoko oe turi yes naro no buyo buya mono ubuyo bapa turi na baruwe karutu abusangeli gutugete chingoko cya usato nyeisano rero na batugete chinyingo menyete igo bakobonia yes igo bakobonia ubuyo bw'chingoko buna bone igo karuku abusangerere kaniri kwa boletramo igo ko boleta kwa buomie turi ko butumeka rikingima duchiko kwanza kujisena kitoko borosi na barubu no buya bole sana ngutumeka bole asogo simeka gento kiek ebimeri beitonka gari asogo bekera chinsaga asogo bekera chi managwa asogo bekera masosa ne chinyeni chinde chonse yonga ubuyo buna barubu no
bwa mana bole sana no buyo bondo no buyo bw'ebisusu ebisusu nabiro bimbibwato ebintu byonse nakwanire no tokurusia obuyo borokari totali kwenda asetuka nabande bali batugete chingure obuyo bw'echingure naboro gutumika bole igo naboro no buyabole igo ebintu byonse nakwanire gutumika bire korosio obuyo nebintu binde togotumika korosio obuyo nemeteri toramonero nero nataka nkwanire bunabona amauga ya maruru tubwata sinka chaito amauga ari naro namayare goja tumika tole goja roserio obuyo korororo namasakara ya tokurusi mugondo yechibando amasakara twarusiri ari amomo chinsi yake kero chiombe chiarire chiatigairie goteri ntori gotukuta nano botogoja twayebeka chingoro ntokwane go chinsenga njira kitoko migisie ebintu ebi bya marakorosia obuyo obubono toje gokwane gore ya compost manywa bone go twakwanira chenero igoro yo obuyo bokorukunga manywa igo chipoint na chi chingorenganga asobuyo botokorusia no nakwanire chinseme chiange isano chiombe wakore chombe chingoko chimboli chingondi ebisusu amane chingurwe ndamwa mategali alright ono mwanchumo wategerali no mwanchumo ligereli no tugete ngoko no maitu buyo ngoko no buyana bwo bukomba manywa obutukweroseli engombe otebire chombe kirubwate esike yuye chombe ino buyo buyasana tukweroseli kwanire igoro ebisusu abantu batugite bisuba bayido sebisungu bwato buyo buyasana kwanire igoro y'ichingondi abantu bandu bintu buyo buli bw'ichingondi chimboli chimbiri birijiri bakutukuta baba yetingu no buyo buyatukweroseli magana mayasana elda omech Elijah nerura asistudu mu bisabu bole mikuru ya nsiesa machiri chiabu njali sub county ogutumanya iguru yobo semi biguru ya Kilimo High murumulu Kilimo High uyore imi ya Gatembe Television na Gatembe Fama okoletu asuli na BioVision Africa Trust murumulu iganu kwene kinga liga salia guru yobo lemi liabeire neni bona kendo kubeka muguko tuimuka busa omwencho mategerali na gekora totenga BioVision Africa Trust na Kilimo High karibu sana katukuna ukwanira igoro ya mangana job obuoyo mbimerikie bigabi gutumeka obuoyo boyigabu kweroselia nasibeli byose bigose ebogotumeka simerigete ndiamano nchenko boliyo mbekero gatara kuri gutangani akarna kwanire point ibi meri biri togosimeka gatara ngore twateranga nonyene ritori omwaro tokonyora nonyene ritoronge tokonyora ntokorete nande kurato leta chibirira ngana ki omwaro tabwenti kwego none legions igonga bone kororo molemi omokongu genda mugundo onyore gento kuragira none bibiri na begote banga kioronke goswana nigoro bone karo tokurigeria ibi meri biri togosimeka robuyo ibi meri number 1 ibi meri biri tori na biro binka buna bone chibando abotukutumeka obuyo bosimeka kogo chiche chinyeni chitaebu chonsi nabotukutumeka bosimeka obuyo kogo chiche bimeri mbiroro buna bone chinyeni yakwanira linagwa chinsaga enderema amasosa omotere ne na yanda mang ebiye chinyeni chichonsi nabotukutumeka obuyo boito tokwerosali ne metende neroro amatunda ayatokulia naro nabotukutumeka bosimeka obuyo buna bone chifukado nabotukutumeka obuyo bosimeka chifukado to chicheka ruto arure chifukado emesie naboto kutumeka obuyo bosimeka emesie ekiagareka ro kutumeka obuyo bosimeka emesie chifukado igo bokoiregeka botali ebinte bibitali gosareka bwango nane igo bikobana ni chingurwegeka ka rutumeka tete obuyo buna mono gosimeka litoke likoiregeka oje gosimeka obuyo bondo ko rusituka igo likoba chitaeka jinke myaka 2 3 lyakura lakini ka ro bikoro obuyo bomanywa litoke nabo likoba myaka 5 6 7 baka 10 ugo chifukado nero nige komenya mo emyake menge egarugutumeko obuyo bono lakini egarugutumeko obondo toko rusituka nigo biko ba matuka make igo bono igo gotogosimekera na tebire ebimeri ebitogosimeka chibando na tebire igori chinyeni chitaebu chonsi na achira amatunda chitaebu chonsi chire chibukato amatoke na byonsi biria togosimeka sinka chaito igo ngambo ni buyo bombo bwati upagusinga nkigosimekera keregento igo bikwama ya sana aina magana mayo monchumo tigirali yetogera konyora gaiganso murubuliga okirimo hai murubuliga kora tosuna BioVision Africa Trust murubuliga omonsuki gimo kwene kinga yumurimi nomotugi kwa imukiri na kende buya na gwakora bulimi bubwate faida bole moyo bantu bandu mayete bawo kora bulimi umuntu obera mugondo kurumambi mpaka mnogo umwakumu umutu yumo liga salia ndiyo nabo bisobuli mu mayita mangana iga kuchukuliye ebintu byako kora kuja kindi kiyako gesa
bono bulimi obuiga buli moyo na bubuga tusanga abono morogoba la omechi atebanga togorekana kunirake mukunirige ntekeiga okorage ntekaka gianchiti timetinki gekora gwasa bege ntekeiga twali kura kura gose kwaga nukenyole boniga asini niga gakora cia kuga kune na togenderera okay igono mwanchi bulige togera konyora ama ya kigma na kirimo hai eyemo aseyemo kene ekuruma by Vision Africa Trust kwene kinga byonsi byaberebu ya ase obulimi na lero tukulira mangana manyua gose obuligi mangana yubuyo buno omobisa ase studio Elijah Omechi ekero tukukwanira igoro ya mangana yubuyo boiga witania ansogo tokonya liro bakorendeka na koroseka bya inkina ndu buyo bogokora yamono asensuali ekero tokonyoranga ubuyo bekero bwatokonyere konyora ligesa na ndichise mukinde nchiroro buratokonye sana number 1 ubuyo obo oise koborosi buya lero bwabeire source of income enjirende yokwenyorera nabo kutuga gotwete chingoko chao chinyinge nabo gosangeri ubuyo bwauya nabo ko buomi buya obupaki elindo ndo butagete nabakonyora elindo ko engeria oborekende yonga nabo bore source of income wikira bonega nabaru babekiru chitukwa wachakire konigwa nonyere ke obwate famwene lero muntu tayigo choyisikiyo chombe kurogo so buyo kaguna libagajire boya lero niko lazima utatoa pesa lazima urujibesa igonga ubuyo bwabeire nseme yamo yokwenyorera chibesa mbintu kensemende yakabere ubuyo bo ekartu anyorenga nseme yamo yokorosya income nensemende nigo bogokonya asoko korang asokomenta ligesa ekarobono ligesa lia mentire igonga enjirendenga umepata pesa mfukoni kwanyori chibesa kintuki umubuko bone kero buyo bonyore kwa banyoro bonge ni kware kogesa chibando totebe eka chiguni 10 uchake ko botumeka onyore kwa double kwanyorire chiguni 10 na 20 igomba ko konyeti kwanyorire ligesa lia mentire igonga nigo boko menta ligesa ekaro toko botumeka igoma tegereri ono ntegerete number 1 ubuyo bo bokonya liro na nengo konya bure nabokoni no lebese ensemende nabo bokonya bomente ligesa liao ase umugondo nyore kwagesa kware kogese embusure ndagere nke bono gese ndagere nyinge yamuno mategereria right uno mwanchumuligiri no materi mbona otonyora kana gotobige na bukende kulika uchumbe iri ukobolia maboli agogo cha studio igoro ya mangana yubuyo wigabu kweroseria umobisure gaiga studio Elijah Omechi kurugari bonchali sub county asa mangana yubulimi numero bili kurunga kilimo hai numero bili bubuli mboli moyo okoletwa sore na BioVision Africa Trust kwene kinga yo mwenyene umulimi ngokororo bulimi bubwate faida obuli bubwate buli moyo na guboko kwa ikintura beke muno gusura atigale na kyo orabe
beke ase emesa igogenda gusagana itu enamba yesi minabugunya gotulikira ujumbe amabuli agonsi na nchire na baadaye niko libaga gusanga no mwobisaga iga asukubuli amaswali ya yomulemi abalimbali gusina abange embura igotu bono ene kinayo bwata mabuli kumoboli ansenseme yesi mi yite studio nabugulika ujumbe namba yurega uye television yani 0726447367 yurega gwa studio nabugo semo nabugo kwa na 92 namba ya radio 0741583878 china bichonsi chirwazi chiganyetenga mabuli yago neyemo ase eyemo uno omobisa Elijah. Yes. Ekero tugukwanira igoro yobuyo buiga tukweroselia intubuna abalemi nakituranya ariko nakituraga cyomu abuyo buiga kitwarosiri nakitukubuga cyo Mbya mona seri swali giyomuralia ubuyo obo igoborera isiko gacha ekero tugutumika amachiko yobaga gacha number 1 ubuyo bumbota kiri korosibwa asaro penyu mugasoko bwa karioka ira kero bugasoko bwa karioka there are some nutrients chigotama kurwaroro enjirende ubuyo bwenda koroseliwa under a shade inseye gekendereri enjirende nyoro kwa burusia sekiri ubuyo bonyo kwa burusia ase ngombe ekorarera isikeri kwa yerusia yuko yobeka sekiri gosa so agajete omugasota ari waka direct egento kende gya kabere oikotange mbuli nyinge ko botwera mubwenti gotwerwa karobo gotweru naro some nutrients chiko korege ntutugwa abasungu batanga leaching chikurworo chikunyinji toka macha ali agochira yonga nabo wente kubekwase embuli tari ko botwera yonga e condition ndanga ndwanyorenga number 1 wikabaro sigusiye kirire number 2 wikatoborosie embuli te botwera nibagi toborosie embuli te botwera enjerende naende karotoko borosia mboga netie bogunde nto botumeka rikingi manga to aburusiaria karoto abaretire to abekiraria boirege kabugunde na karoto bwabera moto bonchurane karoto abonchuranire bantu mane ko bwanekera asekiririnse bokamuke bwome bone karobwomire ekagera to kuboga chabole na maji ekero bwo mire bwa gundire bwa spread bwo mire bona ryo kuriya ama emeguko okorendo kiek ubogache elindo chiko botumika enga kyo botagete bangana botogutum nyore to kobogacha ochiko botumike karo bwa gundire bwa ikire naboko boira ryo kamagondo botumike boli lakini naba akoba akongu ko bobogori cyo mugonde karo boli na mache kera boko bakongu ko bobogori bona go spread bwome umane ko koragento kiek umane ko boira mugondo ekaro bokamogete boli na mache amasini nyatari amange nalibo botumika ondale gali ochandeka nga ubuyo gabwa bukwerose gusemanywa nga kibono bukoroswa bitambo kirukibi gumuntu ira eligere koborosia ndiyamano asa maswali ya ikwa boli ya maya una bono ngolenga nga chibicha njira ajigenderete bako na koligereria asengenjo lero iga se television lero iga koros tware ngo buyo ali bonjari aschi ase county yetu ya Kisingima toyanda te koros ubuyo boko rupokashi nane ntu abweretia nane ntu tuboira niko bwegeri iga ubuyo obo ekero toyanda te koborosia bona iga chibicha buna chigendete goeta method nero tugutumika ni bintu mbiro tugutumika koborosia ubuyo obo manywa number 1 ekero bwatu ubuyo bw'icyombe ubuyo bw'ikingoko ubuyo bw'ikimbori ubuyo bw'ibisusu n'ubuyo bw'ikingurube bono enjera nero tokoborosia elinde bwagarwento ki bwabo ubuyo bono gutumika number 1 kuri gitorege ntokoro nga dry matter egote nyomo egoteye nyomo namasakara ali yekibanda amomo namasakara yekinsiyaga amomo namasakara yekibukato nemekabiri nabo tokutumika twamana ko ya Kenya kama ke aya naro tokutumika asengenjo yokuburukani eli tumana koros compost manywe kuruororongo tumika tole na mauga maroro mauga ya maroro naro ngutumika ale na mayale sana asokorosyo buyo kuruororo libuli litoko na gusangelinka hash iruri yuko na kurusi kuru tega ni yuri tugutando siko kwanda kulibekamo libweri ngoje lire lyakonya buna bone karo to kolisiarira so mugondo ngokonya lire asokolegireti to tebanga asokolegireti pH yiraba uruororo naende ngotumeka tore omututu bwa makara omututu yo bwa makara norongo konyole asokolegireti pH temperature nero kwendeli acidity of the soil yaira nanze ngana yaro ngotumeka tore omututu lyo wendo ki bwa makara na nebinde to bigotigara senka tokorukanga kitchen remains ebinde bigotigara senka chindagera mabaki echinyeni yagotigara senka wese kwa butoire chikabichechi kwa butoire chisugumechi kwa buto ebinde bigotigara byanka byose na asochi kwanya kubibeka amo na biro bingo bitumeka tole asokorosyo buyo
step kuruoro na amache natakire tugosiarera irinde amache aya naragokonya irinde kwirinde yakora gintu kike yagunda buya iga amache ngutumikare tugosiarera ibonga ebinte bina bitugutumika bone karo togo chicha chi step che method chinjira tokorosia bona naye karo twasangiriye ibintebi njira kibono tokorosia igo koreta amasakara amume karo kwa yabuturanire nabora atumeke chingoro gose nabo gutumeka asari flat asare ngana ine ni garanga yekero isukobeka asige turumboko imburese go tukende gechicha igonga abatobonde bokogenda naende bono chingoro nabo chira expensive lakini gutumeka to nabo gukora machingoro inyi chingiya gose isato chingiya chire chibuti sana gose chibuti sana asenye chingoro chekaro wachibikira ya muibe isato karoto te gamanga kompost manyu bone ngore yentangani nabo kobeka egoteri enyomo obeke esike ya ngombe ime umane kobeka osiare libu umane kobeka nebinde byonsi bichore kabye chore stebwe ntangani umutinyu mutangani gokoera igokurusie ngore ye ntangani onchore go chengore ya kabere engore ya kabere naro bibera ro mutinyu yomo umude naro bigokoro mutinyu yomo umane kubiyonchora go chengore ya gatatu kubone ngore ya gatatu umutinyu yo gatatu bono biyayire ebintu biri byabera amaraba bono ko birusyo be kasari furati obiomi oire mugondo chigotumika kurwa sengoreri ya gatatu yana ine method ye chingo method yende ya igoroga iga sari furati naro chistese mwana ki naboko beka chikando ga magogo buye iga ase kurende yakora gintu kike ego soime naboko gitega bunu monaro chigoroga bune ekurende omana ko beke bintu bya oime bono binde bya karo bikogunda ime naboko onchoreria ucha sengoro ya kabere nengoro ya gatatu eringolo bono binde bi chistable chisato na chichi gutumika asokorosyo buye gokonya gochinga guyende goikibinde byagunda byabaliro babyabwatana kabisa byagunda bi bono kwamana kubira mugondo gutumika ekaro byagundire byatobire kabisa yonga chi step na chichi togutumika lakini yende ya bokashi nabatebye ntochi cha sembe na nintu abaereste round yeri naende kebindi ngecheke kobatebi na kibokashi toko yerosinero nenjirende aro togutumika korosyo buyo boko bagwitini 14 days na bintu na bie lakini bintu binde mbiro bigo cha comment omoraria na cha chonde kinda ache gosonde kara cha mongao na ache gotoeresa gochime mono na ntu eresa tu around here na kitu ari koborosia kera rongo tumeka tole bintu binde bingao tokuburkanio una wono morases yeast gotumeka toro raso kokore kwene lakini wono twari gokwanero ya compost manyo ebintu biribyo katoko tumeka byanka garia ya mono motegera omobisa andake nali gali guri byanga obuyo bokorosiwa wono chinchira chukubusialira kubwa prai gucha seimeri mbia mono obuyo wone karo bumire bwabere bwayire kabisa bone ekaro tukuchikobekere bimeri byito nkubwatire nkemeri kyosimika mwana mono ndakwanere gore bitume bitugusimika nandi toyanda tugusimika bonega onye kubwato obuyo bwao bwabundire buye bw'engombe uburukane tiri bwelyo uburukane tia makara uburukane tio bw'echingoko n'ichimbori bwayire tobeka buri obobese yango kwana toro mucyande karo beko obobese ekaro bwayire asege kamago ekaro tugutumika ase ebando igo tokurusyo ro twabeka asege kamago ase bando ibwate eyemeye masengoro igo oro ase chibando nakorera sibando toboji chase ebimeri ibinde togusimika buna mone avocado engoro y'avocado nige ko ba 2 feet by 2 feet chibutibe asibutibere guchise kwa rusia maraba igoro ayara amatobu kwa beka kando kwa rusia maraba ya guchisa amabaliri kwa beka kando kwa mana koreta ase avocado bono nigo koreta obuyo etebeyemo kwa burukania marabari kwa ruse tigoro top soil ari igoro kwa mana gotanga ko yeire ni guchingoro ime angorere twari mete ekara kwa rimire ngorere ngo yitigere yakoro meti nyebere etatu yaratoba bono kwa mana kwirania marabari igoro kwa burukaniri no buyo borie etebeyemo kwa beke ngorere kwa mana goichoreria na marabaya yande aigora top so itoikore ni marabari yakurunse gerda bwati botop bono ekara kwa irani nyone bukato na boko yetani kwa bomba gocha igora sinini kwa mana kunyesimeka igo igekerengo kyo buyo ige kubwatinga inki bosimeka ige chibando noroe ebukato netebeyemo bono ebukato na matundo onsi ayare
ritoke na riro ringuru ya ni gere chibuti bera seibere na no bogutumika oboye tebeyemo. Alright. Wachibuliringa Elda Omechi Elijah Nero mwabisabu bole mikoro isinsa mchesa county ya Bonchari na roto somya mangana ya umurubulira sembe kurunga kilimo hai akoletwa sore na BioVision Africa Trust kwa nekinga kwa nirubuli mibuli moyo buwateliga saligi ya nindu chabangi mwasori kuliga ujumbe na mwa kwa libagata jukua nime chando au ama mwachaba libao kora 0741583878 kwa nanguna mwabisabu bole mie SMBO handa kinga inkia ewaso mire kuruwa soma vunsa ya maya yobolemi aya numolemi kiru muntu nagane tubolemi asenga nchunga weta sobolemi na kekora tokonyole kire tokolia na gekora tokonyole ndagira tokolia na gekora tokonyole kire tokobeka muntu ali nemesa no ine ndagira yuji kuliwa no moro na sobolemi buwao kwana guna intubo no moro no igoto moro lewo no moro banga yura se radio na yura se television 0741583878 keronko bolisimi chiago iberiga ansenchira ya benekigma uyago tabanga pastor Enel bayora kurbo gitaga kinde imeyo morobeli nago kirisana mangana unamma ya sano buli migwatoira mangana maya omulisa Elijah Omecho mobisa yamono sana unera kurunga Mirka Okindo agotebaga ine bono intwabale mitotabuga ti ngombe amoya iga ntoko sangirilie akangomba ko nyoru muntabu ataka mota bayitora bale myabakabake engombe ya monero sio buyo nabakale ko boli iga asante sana bono akarunga ne tiko kwana nayi gosoko polisi myago motegerelie masemo bono omobisa. Yes. Michando kiama abali bao kora mamochokero bakoro sio buyo bigaso bolingo. Mbia muno emichando eraroro no muchando yomo na nditeli michando mingi ama mocho bao kora na yamo na tebanga ekero ku shubuyo bolia kurwa sengombe buna yabe karero kwa boira ko vekera chisyaga kwa boira ko vekera litoke kwa boira ko vekera ebimeri kingima ubuyo bolimbo bwate chiasiti karo ko vekera kingima na kigora twate bangu ubuyo bolia obwanto ko vekase bome bonitoke amacha aliaro ara sambe kemeria ko rendoki ara ruororo igo muchando monene no ko vekera ubuyo bolia ebimeri bito botaragunda boike chiasiti njiri chigutoka na bono ekaro bobekera chinsyaga ekaro kobekera matoke ibo bokugundia matoka ali kurusaria bokugundi kabisa ibo muchando no ulinga tiga kobekera ubuyo bwichombe tiga kobekera ubuyo bwibisusu tiga kobekera ubuyo bwichimboli kengi mariria otarabo beka boragunda ubuyo bobeke botube bogunde ndo chibali bagwaka nganeti ongakire simie to baise gwaka eyu eyamaseme gagu yescreen eyu ekondika ruchumbe boni gaka enamba ye radio ere 0741583878 akeiga 0741583878 wogwake yuna bokwa no mwabiso iga ya masemo libuli liago no commentuga netiguru buli miya yumulimi abosemi obugabo sotakanira 0741583878 ere namba ogwaka yende ni uchumbe okulika togendera mbiamono asengencho yoko bairese nambe yu na ndo jenga gokar ko bairese biti bono kora obatebi ngora ali barake yambiamono namba ngie bono 0741583878 togendera asante sana bono ekero twachire enjere na tokorosia ubuyobo eria enjera erembe tokobeko ubuyo ngo tokonyoranga ubuyo bwaito ekero twabobekire borubo bese bono nkugira buregeka list ya nutrients. Oh yes. Bona ekero ko beka likengi mu butaragunda. Nkuhira boregeka igona liega ni iringa bobeke litangani. Boragunda kabisa. Bomu na lieka roko kubekere kemeri onyorenga bono chi nutrients kiri cyagundire buye cyabeire bono cyabere tayari gutumika ase kemeri keri. Igonga bono liyo bobeke robo bese nutrients kiri njiragunda kirosigwe. Igonga njiraba. Igonga oina no ro muchando de tokonyora ekero tokobeko buyo bori borobo bese kengima. Yamono motegereri na akoboliga iga Anderson na omweli akobolinga nga yura tokomo bisaka tokoga neti no tokonye mbya mono nje nongo toka muna bono igongo kolega sibonjari sub county ose goja ali sunde katyo bisi cya sunde kano konyorande na nabo togo semia ya mono abantu maliga ali andake boni gabaga netyo bosemi guru yoboli myobo iga boli moyo global mibwe faida yani kilimo hai wasemi bwo mobisa Elijah Omechi ucha somo tegereni
bono osemia ntagete kurwa wechiase omotegeri ontegerete ayo motegeri ontegerete tiga gochandeka uchikuri ubuyo kurwa se chituke kyagero amoya ye chituka asaliririroba ubuyo bwituka bwaretire amarwira mangase liroba lyaito namba gwani karo bwaretire amarwira mangase liroba igo twanyoranga ebintu biri birasiriroba byakuri micro organisms cyakure bono naende higesa lyakeire sana asemigondo yaito tokani tuirane tokore obolemi bwifaida kato tokore obolemi bwifaida igo ikatutume ko buyo bwitu number 1 obuyo boniko kobonyora rokali uryote banga tabwatie ngombe uryote banga takonyora chingoko rero abantu bali babwati chiombe chinyinge igo bagokoneria abantu bali babwati chingoko bagokoneria kuruoro nande naeresa ngimetene roro nandi togutumbeka twarosi obuyo bwitonkari buna wana mauga ya maroro yarete ya Kenya makamake yaburukani ribu no rirenka yaburukanie totebe ekurende omututu bwa makara kuruoro manya koleta top so iri amarabari ya satana kolemwa oyaburukanie omana konyora obuyo boke bwechingoko oburukania ro obuyo bwabera okorento kiek ogusimikira igisike yangombe totumike maite ngona bogutumika obo mubwa igo bosembi bwane bulingana ki omulimi ominto tigatuirane tukore obolimi bwaitu buna rikare bwarenge erinde tuiraniriro baliito libe nobosera buli bwa elita obotobo bobo bweritangani erinde tonyore chinsaga tokuria tonyore omotere tokuri tonyora amasosa ni myongo tokuri gwetera so buyo botokorogana kiek tokorosi nando buyo bona ni gokoborosi rokari iso kubotumeka in fact tokoenda tukagura buyo Loshega omo ndocheka tenga Cynthia Kirubo welcome Kirimo Hai obosemi ubuya sana tuwagokire sana chingo ntutugete Jerry Mogere kurulia nagali karibu sana tuwagokire sana uyakurunga menta omweli gaki omolisyo yo atosomiria mangana mayato namba setra monyore atosomi obulemi uyakotenga Kirimo Hai karibu sana Edmond Munyancha kuruchiza muchabo nchali gonga uyo ndako tenga Robert Ondeli kurosune kagale munyanchaire na ondigeresho murobili nago kire sana Kirimo Hai karibu sana akoranga mbali bago kirikoro murobili Kirimo Hai asembero bono andake ngayura nyora ngayitura nyora mangana ya maya yobole mi Kirimo Hai na Vision Africa Trust. Asante sana amangana ya maya number 1 itogo ya nyora kuruga Tembe TV na radio igagani station yengiya egenda tegoleta amangana yobulemi wa Vision Africa na semenda amangana atuko ya nyora kurwa urwa Steam magazine Kirimo Hai abanda ba Vision Africa lisirikeli ndiro seti magazine ikiko to semigoro yobulemi kururo naende amangana abomba yabegete asi internet bayabegete internet rera amangana ya noale nogogorio ganga Vision Africa obori manywa making nigo konyora wetera semitandao igabana abaito babwate chisimiti cyako boko rero naboko gogorio kayogotebya amangana yobulemi aro abekirwa sichimbeo abekirwa sichi radio abekirwa se chi TV yonga mangana ya no tukanyenyo na kubwa mono kurwa bosemya kurwa sawa bisa bagirigacha tubachira sicho bisichabo na bago tosemya bacha semigondo yaitu inde batubundisa bono muna injekinde bonchari ali injuba ko bisi ali asuneka onte binchiche baka mugondo bwao nchiche baka buo torosio buyo amonai na tusimeka amonai mbia mono mategere bali no somo soro gwaka next time into benainwa somorobili Kirimo Hai yamo asemo ekurunga Kirimo Hai ekoleto sona Vision na Africa Trust chikoroga chinsa ibere na mangana maya asensemo ya television na asensemo ya radio omogenaro sosembeo genda kusaka na intuga iga mbia muno sana omulisia omechi ko bana intu robono mrogoba kwene kinga amangana ya maya yubulemi ntogenda kunya leta sembeo liuka. Asante sana mbia muno no motegereri twakuganiria maya doska tuchale nigiko kurunga Kirimo Hai the organ eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kuba tukachirangi cha Crown